Okay, assalamualaikum and very good afternoon, everyone. Can you hear my voice clearly? Yes, yes. Okay, thank you for the response. Okay, so, uh, let's uh, begin uh, our class with Ummul Kitab Al-Fatiha. Okay, so um, I think let me share my screen first. <clears throat> okay, eh, so it's. okay, so can you see the slides? Yes okay so before uh, we proceed with our lecture today okay let me i think let me remind you with our tentative schedule okay so basically uh, we are now in weeks uh, week seven okay well, supposedly uh, we will uh, discuss uh, i mean uh, the lecture should be on the subtopic 3.4 until 3.5 but uh, last week we uh, haven't finished 3.3 .3, right we have a, a few uh, more subtopics under covalent bond so i hope uh, today for our one hour class we at least we could have some introduction if we have time lah. okay for 3.4 Okay, so um, we will finish 3.3 uh, .3 and we will try to proceed with 3.4. Okay, and supposedly today uh, the continuous of the lecture is this one, right? Coordinate that if one. Okay, so before we um, uh, uh, focus on this topic okay let's recap what you have learned last week okay so last week is quite tough right uh the topic uh, where we already have covered the covalent bond most of the uh, lecture right now okay so i think i i go here lah, okay so i make some um summary yeah okay about the last uh, last subtopic which is covalent bond okay so we started with a uh, lewis structure right how to draw a uh, lewis structure and then after you know how to draw lewis structure then uh, we proceed with the calculation of formal charge okay how to calculate formal charge using the formula given okay of course you need to memorize the formula and then okay well, yeah a resonance structure right okay so let's say um, uh what is resonance structure so resonance structure basically um uh, when you, ha you have you have you have possible um movement of electron where we we call it as delocalized electrons where the electron can move from atom to atom okay without you change the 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 position of the atom okay so uh atom tak berubah tapi yang berubah adalah electrons so electrons can move around so it means that it can move either uh from lone pairs uh can maybe can um share uh, electrons to become double bond or in fact can be triple bond so that uh, that one is called resonance structure you you so for the resonance structure you may you may found that you have more of course more than one structure so resonance structure so If you already have more than one structure, so how to get the most uh, plausible structure, right? So the ada tiga, then you you, you you still need to choose one, only one stable structure. So, because of that, okay, from that resonance structure, you have to follow the certain rules, lah, okay? So, the most plausible structure, as I uh, showed to you here, you of course, the first one, uh, all atoms need to obey the octet rule. But of course uh, you have also learned about the exceptional uh, of the octet rule where we have ada berapa? Ada tiga kan? So we have the incomplete octet and then uh, expanded octet and also odd electron species. Uh, yang tu dia lain sikit lah. Okay but uh, overall uh, first at first we try to achieve the octet rule lah. Okay so kalau tak boleh barulah then kita akan proceed uh, to form double bond, triple bond and so on lah. Okay. And then yang paling penting is when you have three. Let's say you you kata dah dah okey dah octet dah semua. So next is you need to calculate the formal charges. Maybe kita tengok contoh lah eh. Okay for example like this uh, structure. So we have N and O. Okay let's say lah you uh, as I mentioned previously for uh, resonance structure okay the placement of atom tak berubah. Okay. It's uh, the consistent kat situ lah. Yang ubah adalah you tengok uh, electrons. Okay. Some, somehow kat sini you tengok you have double bond and then uh, two double bonds and then you can have also triple and single bond and also single and triple yang berbeza. Okay. So kat sini we want to know uh, which one is the most stable. Of course you need to calculate formal charge. Of course the best um formal charge, the best structure is when you have all zero. Semua kosong. But in this case, macam example, we do not have the zeros, kan? So, that's why tak boleh follow rules tu. Then, kita proceed pada the next uh, rules where should uh, uh, try to get the less uh, formal charges, less amount of formal charges lah. So, of course, less amount tu maksudnya kat sini, let's say if you compare negative two, positive one, positive one. So, We can say that this formal charge uh, uh, the number quite high as you compare to these two Because these two we have uh, negative one, positive one and zero So dia sama kat sini Okay dia punya uh, the number of charges are similar Okay it's just the, the location yang berbeza ha, Yang ni so bila you dah rampak besar langsung tak ada kosong Okay no zero at all so you can discard Buang dulu siap-siap Okay, now you only have two choices between A and B. So next step dia apa? Kita ambil, you put the negative charge to the uh, ni, point number three eh. To the, uh, uh, or negative formal charge is on the more electron negative atom. Okay, so kalau kat sini, you kena ingat lah kan, you belajar uh, in chapter two, right? Electron negativity, the trend. Okay, uh, you compare, let's say across the period, uh, electron negativity increase, right? So if you compare between oxygen and nitrogen, who is more electron negative? The period yang sama kan, nitrogen and oxygen. So of course, we know that oxygen is more electron negative dia lagi kanan. Okay, so that's why the most stable. Where the negative one should be uh, on the oxygen. Lah. Okay. So if the question asks you to justify, so you need to mention, lah, okay. Uh, macam ni, macam structure B is the most stable structure because the negative charge is on the more electronegative oxygen atom. Okay, so all of this you have learned uh last week, okay. So now we proceed with. Um uh, 3.5. Okay, 3.3.5. Coordinate bond. So what is coordinate covalent bond? It's formed when both bonding electrons are donated by only one atom. Okay, so basically, coordinate covalent bond is still a covalent bond, means that it's still share share electron, sharing electron. It's not uh ionic. okay sebab kan ada perkataan donated kat sini kan so it seems like ionic bond but it's actually not ionic still sharing but uh, before this covalent bond it share equally so maksudnya you uh, ada uh, let's say you have one atom and another one we share equally they donate sama-sama okay dia kumpulkan kan you buat lewis structure and then you you are uh, you akan kumpulkan the val total valence electron baru you uh, apa you uh, distribute to the whole uh, atoms yang ada. So maknanya distribute equally lah kan kat situ sama rata. Uh, no matter apa uh, let's say at, satu atom ni uh, elektron dia banyak, satu ni sikit. Uh, dia tak ikut macam tu and that dia kumpul, dia distribute sama rata. Itu not the normal uh, covalent bond. But for coordinate bond, dia donated by only one atom. Maksudnya satu saja yang contribute. <coughs> satu lagi dia terima je. Okay? Um, Maybe I give you analogy like my uh, previous class uh, this morning. Apa saya buat uh, tadi, uh, analogy dia let's say ni uh, uh, lah. Uh, we have let's say person A and person B lah. A and B lah eh. Okay. So A let's say for ionic bond dulu. So ionic bond, uh, analogy dia macam let's say A uh, have an apple. So B uh, uh, doesn't have anything lah. Okay. So uh, If bond means that transfer electron right so means that here a will donate the apple to b dia bagi je donate sedekah amal jariah ah ha, macam tu bagi so b tak dapat eh sorry b B dapat apple tu but a uh, dia tak dapat apa-apa sebab -apa. dia bagi ah uh, cerita dapat pahala tu lain cerita lah ni maksudnya yang kita nampak apple tu dia tak dapat sebab dia bagi uh, that one is donate right Okay and then uh, second case is say uh, the normal uh, Covalent bond. Okay, so we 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 mention about sharing like equally lah. Eh? Okay, the bagi sama rata. So let's say we have A. A uh, have apple, and then B have orange. So, uh, dia nak share kan? Nama pun sharing electron. So A akan letak lah apple tu kat tengah. B akan letak the orange kat tengah. So dia potong sama rata. Let's say bahagi dua, divide into two. So A will get apple and orange. B also will get apple and orange. So you imagine macam tu lah, dia sharing sama rata. Kan tu the normal one you you cerita pasal sharing kan. However for coordinate, uh, dative bond, uh, the situation maybe like A have apple, again B tak ada apa-apa. So, uh, dia, dia ibarat uh, like Uh, ionic bond, dia macam ionic bond Tapi dia share tadi kan, so tadi ionic bond A bagi terus apple, dia tak dapat apa-apa But in this case, A uh, Want to share uh, His uh, Apple with B, but in, At the same time, A also want to uh, uh, Apa, to taste the apple Dia nak rasa juga apple tu, right So apa yang dia buat, okay Put, uh, sama put in the middle So dia slice into two, bagi dua So dia share sama-sama Something like that lah. But originally Maksudnya, apple tu datang pada A saja. But then after that, they share ha, Lebih kurang macam tu lah Analogi. You can use your own uh, Analogi lah. Ini yang saya nampak Setakat ni lah yang simple lah eh? Okay. So, uh, when we uh, Going into this uh, Slide, okay. So Of course, uh, when we are mentioning About uh, Coordinate bond. So, mesti akan ada Satu electron pair donor and another One will be the acceptor Okay, so it will donate then pair, electron pair. Dia tak akan donate only one electron. Sebab uh, nak donate to, to make a bond, at least one bond kan. So one bond consists of two electrons. So uh, that's why we mentioned about electron pair. Okay, so what's the criteria of the uh, electron donor? So electron donor must have at least one lone pair, at least lah. So one lone pair. So kenapa mesti kena ada one lone pair? Because if you do not have one lone pair, you, you cannot uh, donate the electron. Sebab so, the rest maybe ada bond. So dia dah buat bond dengan yang lain. So tak boleh kacau lah kan. So at least kena ada one lone pair. Okay. So acceptor pula the criteria should be have at least a uh, one vacant orbital in its outer shell. It's that ada ruang kosong lah. Okay. So that the electron donor can uh, donate the electron buat bond dengan dia. So mesti ada, at least ada ruang lah untuk diterima. Okay. So if you look at this, dia ada mention perkataan arrow kan. Eh? Nampak ada arrow kat sini eh. Uh, Datif point is represented by an arrow pointing from donor to acceptor. So arrow tu kena ada dan uh, dia punya sign dia tu kena betul lah eh. Okay tengok contoh. Example here. Formation of NH4 plus ion. Okay. So, basically NH4 plus ion are made uh, by reaction between NH3 and H plus lah. Okay, basically macam ni. So, if you draw the Lewis structure, NH3 have one lone pair. Okay, on its uh, central atom. So, dia ada satu yang tak pakai pun. Dia punya tapi tak pakai. Maksudnya lone pair lah. Okay, tak ada buat bond pun maksudnya. So, kat sini yang dia boleh donate the electron to become a bond. Okay, and then dia react pula dengan H plus. And H plus here if you look at this, this is cation. So automatically cation ni memang lack of electron kan? Memang kalau you nak buat buan dengan dia, dia automatically um, cation will become acceptor. Kan? Sebab dia perlu terima. Dia dah tak ada electron. H plus lagilah memang tak ada electron. So uh, it, uh, automatically now this one will become the electron acceptor. Okay? So ini akan jadi electron donor lah. Electron pair donor. Ini electron pair acceptor. So bila dia combine, so this pair nampak dia akan uh, combine lah kat sini So dia akan jadi uh, octet dekat dekat uh, nitrogen So combine with H plus Okay and normally when uh, we ask you to draw the dative bond we You must draw with the arrow Kan normally bond kita buat bond biasa lah garis je kan a Single line macam tu kan But if a dative bond, you must um, use arrow to represent the dative bond and this arrow should pointing from the anterior apa? donor H, tadi kita H ni H plus kan to the acceptor. So if you draw uh, this, kalau terbalik eh, salah lah. Okay, so by looking at this, so we know that oh, okay, this is dative bond and nitrogen donate a pair of electrons to the hydrogen. Okay. And of course the whole structure bila kita lukis uh, at first, yes of course the H uh, yang ada positive charge, now it become the whole lah. Okay. The formal charge dia akan jadi positive 1 lah and H4 plus. Kan? Dia punya ammonium ion ni. So kita letak kat luar. The the charge ya. Yeah. Okay. This one uh, if, uh, you ketion, okay, say, if you combine with cation. Okay. Let's say. What if you combine with molecule and molecule? Okay, kita panggil kompleks molekul lah NH3BF3 So sebenarnya kalau you pecah kat sini Actually as a combination between ammonia and BF3 kat sini ha, Dia pecah kat sini je And again uh, to know where should be the dative point You should start with Lewis structure Tak boleh malas eh So kena start dengan Lewis structure So NH3 tadi kita dah tunjuk contoh lah uh, N have one lone pair And then BF3, if you remember, it's a uh, incomplete octet. Ingat lagi tak? Ada berapa? Ada tiga saja kan? We have B, E, B, A, L. Ah, ah sebut sendiri ya. Eh? Ah, apa tu? <laughs> so, saya nak bagi senang ingat kan? So, okay, so kat sini, uh, which one? A uh, B, boron. Okay, so boron basically is group three. So, dia akan ada this one lah. Uh, three bonds attached uh, to this uh, boron, so dia ada satu lagi empty boleh masuk kat sini, ada ruang kosong, okay? So that's why now the molecule BF3 will become the uh, electron pair acceptor, while uh, ammonia will become electron pair donor. Okay, so again, uh, ni dia punya uh, sequence lah. So this one will donate to this one. Okay. So, apa dia punya structure dia? Haa, this one lah. Uh, tak perlu saya, saya uh, buat bracket ni nak tunjuk je lah eh. Okay. So, normally we will uh, write bond as a single bond, right? But between nitrogen and boron, bond is still bond, okay, but that if bond, so you have to draw like a, an arrow pointing from donor to acceptor. Okay. So, ni cara untuk lukis dia lah. <coughs> Okay, we also um, uh, use dative bond in the dimer structure. So what is dimer? Okay, I'm sure you uh, pernah dengar polymer kan? What is polymer? Polymer is actually um, apa kita panggil molecule that have uh, a, a, molecule that produce from a repeating unit of monomer kan? polima tu poly maksudnya banyak kan eh? mono, mono satu kan So let's say you have CH2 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 CH2, CH2. Bila banyak repeat dia panggil polima kan So CH2 itself is a monomer So what is dimer? Dimer ni maksudnya dua lah Di, dua eh So in this case for example We have Al2Cl6 It means that actually it was uh, Formed uh, from AlCl3 Times two lah basically ha, Ada dua Dua kali Then they combine to get dimer So the They combine dua ni, they link together through Two dative bonds Okay, so macam mana rupa dia Okay, if you look at this structure Okay Basically dua dia kat mana eh, this one eh Okay This one Okay, LCL3 and another LCL3 So Um, again, actually, if you want to uh, have a clear look, eh, okay, so basically, lcl 3 AL again is incomplete octet, kan? B, E, B, A, L, so here, incomplete. So basically, it only have three bonds, okay? So if you draw the complete uh, Lewis structure, lah, basically, uh, all these CL have Lopez, ada octet lah sebenarnya. Then remember we distribute electrons to the terminal atom first Then AL dia dah, dia, tak ada lompat apa sebab dia ada tiga bond saja. Okay, so if you look at this, you nampak The chlorine atom will act as donors while the aluminium yang tak cukup ni will act as acceptors Means that uh, do donor and acceptor tu ada dalam structure tu Okay, before this you tengok ada macam different, totally different, different molecule and molecule kan. In this case, molecule sama but somehow satu molecule ni akan uh, act as donors, atom yang berbeza and then satu lagi dia akan act as donor. So in this case, chlorine, chlorine ni yang ada 6 tadi kan. So dia akan ambil, uh, uh, it can uh, donate a pair of electron from chlorine to Al. Sebab tu yang nampak arrow, okay, I put this one as first lah and this is second eh. So chlorine from the first molecule will donate electron to form bond, to form dative bond with AL from the second molecule. While, sebab kita kata tadi ada two dative bond kan? While uh, a Cl from second molecule will donate uh, a pair of electron to aluminium uh, from uh, molecule 1 Saya nampak kat sini, they combine so we have two two dative bonds okay so tak whether you understand or not okay please uh maybe you can try this checkpoint draw the dative bond the dative bond you have to show lah arrow tu eh uh, for the following structures for h o plus and also between two beryllium chloride so bila the two beryllium chloride means that kita tahulah, you want to form dimer Okay, so boleh try ni. Cuba, saya bagi dua minit. <coughs> In this case, uh, actually because dia nak negative point, nak nampak dalam uh, dia punya answer. Okay, bukannya maksudnya kita nak dari awal apa bentuk apa. Maksudnya kalau, tapi kalau tak nampak actually you have to imagine lah. Actually H2O plus is water plus H+. Plus. So dapat produk kan? Ah ha, produk ni yang kita nak tengok macam mana rupa produk dia with the dative bond. Okay, while for B B E Cl2 with B E Cl2. So how how can we draw the structure? Of course whatever it is kan before you write anything you must know or you must draw the Lewis structure lah. Okay, cuba buat dulu. Okay, so uh, for those yang uh, let's say belum siap boleh just tengok uh, apa yang saya nak tunjuk ni. Okay, sambil buat tu. For the first one, H3O+. plus. So, of course you need to know H2O. What is the Lewis structure for H2O? Okay, so H2O, okay, I hope you still remember eh, how to draw Lewis structure. First, you have to calculate the valence electron for oxygen, right? So, oxygen, uh, you have 6 uh, electrons, valence electron eh. And the hydrogen, we have one electron times two. So total here, we have eight electrons, okay? Lepas tu kita buat apa? You have to determine who is the central atom. In this case, the central atom should have the less electron negativity. But in this case, if you look at this, hydrogen should be lesser than oxygen. But can hydrogen be the central atom? Boleh ke? Boleh tak hydrogen? Hmm. Ah. Tak boleh. Why? why why hydrogen cannot be the central atom dia sama satu ha because hydrogen can only form duplet kan ha ah, as i mentioned uh, in our last uh, last week class right uh, hydrogen walaupun dia lagi rendah well, logik ikut EN patutnya dia kat tengah but in this case hydrogen always terminal so of course oxygen is uh, uh, apa uh, at the central so hydrogen kat tepilah dia punya terminal So tadi total is 8 electron so you uh, minus the uh, two bonds eh two bonds is four electrons lah so baki tinggal empat so where should we distribute the four electron of course first you must distribute to the uh, terminal but in this case already duplet sebab dia duplet octet kan so the first electron should be on the oxygen kan ada empat so then you just take okay there are the, dia dah octet lah because it have two lone pairs and two bonding pairs. So, logic tak water can be the uh, donor, electron pair donor. Boleh lah sebab dia ada dua electron pair. Dia boleh donate salah satu. Okay, while H plus logiknya dia cat ion so it will become the electron pair acceptor. Tapi bukan ini yang kita nak, kita nak macam ni you nak show the dative bond. So of course you must show, ni tadi kalau you tengok this side is the water molecules kan tadi So actually you have uh, long pair ada dua kan Ada satu kat sini, ada satu kat sini So let's say lah this one yang yeah, pair of electron Will donate its electron to combine with H plus tadi So that's why arrow should be pointing from oxygen towards hydrogen And of course the whole structure because dia dah jadi polyatomic and i uh, polyatomic cation kan H2O plus so you have to include the positive charge lah Okay, jangan tak buat pula eh. Nah, nanti salah pula sebab Hio plus. Okay, this one is for A. For B. Uh, dimer tadi eh. Okay, dimer we have B beryllium chloride. Again, beryllium chloride is from group 2, right? Okay, and dia uh, tergolong dalam incomplete octet, beryllium. Okay. And again, I I think I would like to stress out here, okay, let's say beryllium, let's say lah you, you do not remember which atom, tak ingat lah B, E, B, A, L ni kan, tak ingat. Actually you can prove by uh, calculate the formal charge, cuma panjang lah sikit masa dia nak kena prove pula kan. For example lah, eh, say beryllium, chloride memang ada dua bond and dia ada like this kan, dia punya structure. Sometimes kadang-kadang kalau ada certain structure, I say, oh we can form octet, right? because we have lone so bila you buat sini you pindah sini dah jadi double bond ah dapatlah octet but remember kenapa dia uh, incomplete octet kenapa dia ada exception tak kisahlah incomplete ke expanded ke actually because macam incomplete lah eh why uh, uh, the beryllium only have two bonds because it's already have zero formal charge kalau yang double bond ni dia dah tak zero So zero formal charge when you have only single and single bond attached to chlorine. Zero, zero, zero. So this is the best Lewis structure. So tak perlu nak add on apa-apa nak jadikan dia octet. Okay. It's not necessary lah anymore. Okay. So that's why in this case uh, Okay. Saya lupa saya lupa uh, pagi tadi ada pembetulan sikit. Kalau awak perasan eh. Uh, selalu kita nak combine tu uh, Tadi kan chlorine dia ada Of course lah you need to draw Lewis structure eh Dia ada 6 kan So one pair of electron from chlorine Will donate to beryllium Sebab so, beryllium ni tadi dia ada ruang kosong kan Empty, vacant uh, Orbital So it can accept electrons A pair of electron pun dah cukup lah dia boleh accept But in this case ni Arrow ni terbalik Saya lupa nak betulkan Pagi tadi saya berperasan So CL should pointing towards BE eh So mesti dia ada satu ke sini Satu ke sini Okay, so kat sini eh, ada silap sikit. Okay, so dia akan jadi macam inilah. Okay, from my uh, my morning class just now, ada dia tanya, uh, ni is uh, now we only still only have uh, three bonds, still not octet. Is it okay? Yeah, it's okay sebab memang beryllium uh, itself uh, already incomplete octet. Dia yang penting syarat dia bukannya bermaksud uh, you want to form dative bond to make it octet Actually you want to form dative bond because of beryllium ba itself uh, have empty Atau uh, dia vacancy to receive more electrons Okay, maybe dalam case aluminium tadi Mana tadi, uh, kebetulan memang dia tiga so when you have uh, uh, You receive a pair of electron dia dah jadi octet Okay, but barrier lah, of course tak boleh. Dia still tak jadi octet lah because dia asal dia dua saja kan. Then receive another two so dia total still uh, the six lah. Okay. So any questions regarding this uh, uh subtopic uh, ni apa tadi? Dative bond. Semua faham eh? Okay, I assume uh, Senyap maksudnya faham lah eh. Okay. So now we move to the types of covalent bond. Uh, co sorry covalent structure. So uh, covalent bond okay dia ada dua ada dua jenis lah uh, structure untuk covalent ni. First is the normal molecular structure. Structure yang biasa so 3HTL H2O yang biasa lah okay. All the molecular structure. Okay so this molecular structure normally the melting point is low. Okay rendah lah. Okay sebenarnya and we have uh, another types of uh, covalent is giant covalent structure example diamond graphite okay, silicon silikon uh, dioxide uh, uh, at ni kan so this one what why we call it as giant covalent structure because they form bond uh, through network networking kalau ingat apa maksud network dia macam jaringan kan dia macam ada let's say uh, diamond lah Diamond is made from carbon So we have so many carbon, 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 carbon So dia ada bond Okay Dia akan attach for each of the carbons So this sampai dia network tu bersilang-silang tu So that's why uh, You imagine to break the bonds You need to break all of the bonds kan Ya yeah, network tu that, So that if you look at this The melting point is very high Jadi 4,700 ni ah Okay 4,000 something kan So dia dah jadi totally lain lah. Okay, kalau uh, uh, for molecular, the normal molecular structure, the melting point is low, it's not because of you want to break the bond. No. Okay, it's actually because you want to break the attraction between molecules. Contoh eh. We have SO3 and we have another SO3. So dia, of course lah logiknya ada ke SO3 satu je. Macam water lah, water molecules kan, air kan minum you minum tu satu molekul water je ke? Tak kan? Mesti ada banyak kan? So between water and water, you have attraction. So attraction tu bukanlah bond tau. Dia attraction macam ada, nampak ada connection. So bila kita cerita pasal melting point is we want to <coughs> to break kan to break the attraction so attraction ni tak berapa kuat that's why the melting point is low i i i do not want to explain further because any later we i will explain again uh, in the uh, subtopic uh, intermolecular forces okay cuma saya nak tunjuk kat sini ada dua lah ada dua jenis eh satu yang structure covalent structure uh, the melting point is high, very high. In fact, the melting point is higher than ionic, ionic compound. Okay. So now we move to the bond strength and bond length. Okay, so the more electron shared, okay, the stronger the bond. Logik uh, logic lah. Uh, kan, kalau kita compare, uh, so share share electron, one bond consists of two electrons. So they share dua. Double bond consists of two. Uh, uh, two two bonds consists of four electrons. So of course, with the four electron sharing, mesti lah lagi kuat kan? So of course, here we can see that triple bond is stronger than double bond, double bond stronger than single bond. Okay, so ni dari segi strength. How about length? Length dia punya kepanjangan lah. Okay, so bond length is determined by measuring the distance between nuclei of the bonded atoms. Ni sama macam kita mention, kita cerita pasal radius. Remember in chapter 2? Okay, so... Uh, everything bila you combine tu kan you akan calculate uh, from nucleus to nucleus. So same goes to this one lah. Okay the distance tu eh. So distance tu maksudnya dia punya kepanjangan dia lah bond length tu. Kalau di, case ni kita buat covalent uh, bond kan. So you can imagine the bigger the size of course the the distance from uh, between two nuclei akan jadi lagi panjang lah. So bila lagi panjang of course lah uh, you nampak size besar line pun lagi panjang. Then, apa yang kita boleh relate? Kita boleh relate dengan dia punya strength. Okay? Lagi panjang, okay, as bond length increases, the bond strength will be decreases. Lagi panjang lagi mudah nak putus. Kan? Tahu tak? Ikut logik lah. Tahu tak? And then, how about let's say uh, across the period? In this case. Again, you boleh relate kan dengan size okay, in chapter 2 kan? Across the period, size decreases right? So, bila size kecil maksudnya jarak pun dekat. So, bila jarak dekat, line tu Sikit lah pendek kan Lepas tu dia kata kat sini Bond length decreases From left to right So kalau down the group Okay I mentioned about size juga tadi kan Down the group we you know the size uh, Because N you increases right N bertambah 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 Okay chapter 2 kan uh, Kita ada shielding effect tu kan Bertambah N bertambah So that's why jarak pun makin besar So jarak makin besar Of course bond length increases lah Okay So checkpoint 11 <coughs> Arrange the following molecules in order of increasing bond strength Okay, let's do this together lah Okay, so in order of increasing bond strength Maksudnya kekuatan eh Okay, if, uh, let's say lah If you have, uh, you are given with this kind of uh, molecules Apa setting dia? Macam boleh ke tengok macam tu je? Remember, bond strength kita refer pada apa? Kita refer pada triple, double and single bond Okay, so patah balik How to know? Again, apa dia? Louis structure. Kan, betul tak? Okay. So, how how uh, how to write the Louis structure? Ali ah, lagi lagilah simple kan. Dia buat dua dua atom yang bersama pula dia buat bond. Okay, saya nak simplifykan lah sebab saya tahu you uh, apa? Uh, uh, technically you tahu okay konsep dia. So, I hope you know how to draw Lewis structure lah eh Bila dah uh, up to this stage eh So I just want to show that uh, If you draw uh, Complete Lewis structure okay Hydrogen we have only single bond Okay sebab so dia duplet kan Okay how about oxygen O with O uh, Okay Bila you you distribute dia Tak sama kan So end up nak, nak bagi sama Masing-masing uh, nak octet So you must have Apa <coughs> Kita panggil Double bond Okay And while nitrogen, okay, nitrogen uh, nak dapatkan uh, all uh, octets, so you must share uh, uh, six electrons together. So dia jadi triple bond. Now after this, barulah you boleh tunjukkan dia punya bond strength, right? So we know that triple bond should be Uh, uh stronger than double bond Double bond stronger than single bond So in order of increasing Ni kebetulan lah memang ikut jawapan ni lah Okay so the strength increase lah from single to double bond to triple bond. Okay, so boleh eh? Yang ni supposedly you, you, you again macam saya cakap, you must draw dulu uh, the Lewis structure. I mean the complete Lewis structure lah. Macam oxygen and nitrogen eh, must octet right? Sebab dia period tu mesti wajib octet. So bila dia dapat octet, baru you boleh tahu, oh, okay, uh, it has double bond or triple bond. Okay. Barulah you arrange in order of increasing uh, the strength. Okay. Okay. Any questions? Tadi dah uh, kita cerita apa? Okay. Kita cerita pasal strength and length tadi. Ada soalan tak? What is the time now? Okay. Tak ada eh? Okay. Faham eh? Okay. So now uh, physical properties. Okay. So this all are statements lah Okay tadi saya dah mention kan uh, low melting points kan? Uh, uh, molecular compound sebab so, actually uh, macam dia cakap covalent bond covalent bond itself are strong. Means that covalent bond bond let's say bond between bond are strong. But uh, melting and boiling point for molecular compound we are not talking about breaking the bond. We are you are talking about breaking the attraction, attraction between molecules. Okay, so yang ni yang saya cakap nanti later Saya akan explain lebih detail lah dalam tajuk intermolecular forces Okay, tapi low ni yang hanya untuk molecular compound lah Kalau you go for giant covalent structure Dia ada exception yang tadi eh Sebab giant tadi memang kita break the bond Sebab dia dia betul dalam network kan So dia ada macam satu structure yang sangat besar dia je So bukan dia, dia macam tadi kisah cerita water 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 kan ha, ni dia ada satu yang besar very uh, gigantic structure you nak break tu you break setiap satulah okay so that's why dia higher lah melting point eh and then uh, do not conduct electricity of course lah because it has uh, no free moving ions and then about the solubility it's generally uh, insoluble uh, in water Okay, because normally it's uh, non-polar. Ini pun nanti kita mention balik dalam tajuk uh, I think polarity or intermolecular forces lah. Kita akan belajar lagi detail lah. Okay. So, checkpoint 12. Compare the physical properties between sodium chloride and CCL4 in terms of melting, solubility and conductivity. Okay. Okay. So, if you get this kind of question, first you need to determine what kind of bond does these molecules have. Okay, first NaCl. Bond apa dia ada? Apa ni NaCl? Covalent bond ke? Gigantic covalent bond ke? This is salt, right? So, we have? Ionic bond. Yes, ionic bond. Okay, CCl4, Common lah, this is a molecular compound kan sebab dia non-metal non and non-metal So this is a, uh, dia apa, dia attached by covalent bond lah Tapi dia bukan giant, giant, giant structure tadi eh Okay, so this is ionic compound, this is molecular compound So kalau compound kita panggil molecular, this one we call it as ionic So, when we want to compare <laughs> kita buat sama-sama je lah Ini eh. straight forward Boleh-boleh Jawab on the spot je NaCl Melting Kalau if you compare lah With ccl 4 Of course tadi kita mention Melting point dia Higher right And this one is Lower Unless dia mention about Gigantic eh Macam dia cerita Besar diamond ke Apa tadi uh, Then You kata dia Lagi tinggi daripada NaCl Okay How about solubility in water Mostly uh, Ionic compound Soluble in water kan Uh, garam kan Tidak larut dalam air. Okay and then CCl4 tadi baru je kita mention is insoluble in water because of the polarity sebenarnya eh. And then how about con conductivity? Okay this one you need to be careful. Nampak aja simple. CCl4 of course lah we know that is uh, cannot conduct electricity. Tak boleh kan kalau molecular compound because it has no free moving ion. How about NaCl? It can conduct electricity but you have to be specific like NaCl if it's in solid can this compound conduct electricity tak boleh kan why because tak ada free moving ion dia lock kan you belajar ionic kan dia lock together positif negatif positif negatif kan you belajar last last week lah eh last weeks kot kan dia lock together so cannot No free moving ion Okay So that's why you need to be Very specific Mana tadi This one Ha huh? We mention about Molten And aqueous Ionic compound That can conduct To Maksudnya dalam bentuk Liquid Or Dalam bentuk Aqueous Sahaja If you Put general kan So kita tak boleh Makan If you Letak solid Lagilah salah kan Okay Kalau ini No matter lah Liquid ke molten Still uh, do not conduct electricity. Okay, so please be careful eh, uh, on how to give answers. Okay. Okay, so finish 3.3. Okay, do we have any questions on the properties? I think tu pun you biasa pakai kan masa kat sekolah. I mean, benda common lah. Cuma common tu, that's why sometimes nampak common tapi Mistake pun common juga selalu buat silap. Okay. So saya sebenarnya nak tunjuk ni sebelum kita masuk 3.4 ni. Sekejap saya saya share dulu ni eh. Setelah sempat ke tak ada beberapa minit je lagi ni. Tapi tak apa saya share dulu dekat ni. I share in the chat box eh. This is uh, apa kita panggil uh, simulation okay tak apa. you yang mana boleh buka buka ajalah lah. Uh, sampai guna handphone maybe susah sikit kan. tak apa okay let's go to this first. okey 3.4 eh maybe beberapa minit ni saya sempat buat introduction je dah tak apa. okey. so a uh, this topic 3.4 a uh, topik eh okey. Uh, before i move to this um maybe i would uh, want you to recall okay you have learned um uh, Covalent eh Covalent structure eh Okay you start with Tadi apa uh, Lewis structure You dah You dah tahu how to draw Lewis structure And then you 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 have to get the best Lewis structure But sometimes you ada Banyak pula pilihan kan Dalam apa Resonance structure Then you have to get the best Lewis structure By uh, Checking the uh, Formal charges And so on Okay let's see lah Dah pilih dah cantik Now we are moving To the Shape How How To predict the shape And also Bila dah ada shape ni You have to imagine Dia dalam bentuk 3D Okay Bila shape So biasakan macam kita draw Lewis structure tu Kita draw main draw je Betul tak? Ada Saya kata ada 5 bond ha, Draw je lah Asalkan ada 5 ha, Masa you draw tu you, uh, Kita tak Tak ambil kira uh, The shape Of the Molecule Okay Now Bila you dah belajar semua tu Barulah kita nak pergi Focus kepada Dia punya shape So that's why For this subtopic eh, valence shell electron pair repulsion atau we just call it as VSEPR VSEPR theory. V for V valence, S shell, E electron, P pair, R repulsion theory, VSEPR theory. Okay and molecular geometry ni adalah uh, shape lah sebenarnya. Apa, let's say, eh, sharpie lah, shape. Okay, Sometimes uh, kita boleh tanya What is the molecular geometry or What is the shape ah, benda yang sama bentuk, okay? And setiap uh, molekul tu dia ada bentuk, dia lah. Of course, bila dia ada bentuk, and we know that is in 3D shape. You must have the angle. You must know the bond angle juga, okay? So that's why at the end of this uh, subtopic, you should be able to apply the VSEPR theory to predict and explain the shape and also bond angle of molecules and at uh, certain case ada untuk ion juga. Okay. So again, VSEPR eh, tadi, valence shell electron pair repulsion. You tengok kat sini pun you boleh nampak tak? Valence ni, valence electron lah kan? Uh, everything, uh, as again, as mentioned again and again When I mention about electron in ionic uh, Ionic pula, like in chemical bonding Means that we are talking about valence electron Okay, kita tak cerita pasal core tu eh uh, Itu chapter 2 Chapter 3, we are talking about valence electron Okay, so in this case uh, We are talking about uh, valence And then electron pair repulsion maksudnya Kan? Come on. We know that electron, right? Electron is negatively charged. So negative and negative uh, do not like each other, kan? Dia tak suka. So of course akan ada repulsion. Okay. So this repulsion of the electron, balance ni tadi, this, dia akan menentukan. Actually, it will describe the geometry or the shape. And of course, from this shape, itu yang you akan nampak dia punya angle, bond angle. Okay. So nampak betapa uh, um, apa repulsion ni sampai dia boleh bagi bentuk dekat setiap molekul tu Okay so the principle theory dia electron uh pair will repel each other and move as far apart as possible to minimize the repulsion so uh you have to imagine lah uh, so you by you pergi chapter ni you kena banyak imagination sikit kan so let's say you dah pilih central atom kan central atom tu dia pegang all the terminals kan Okay, so all of this, semua ada elektron. The the central, the terminal, semua ada elektron. So, dia tak suka kan? They do not like each other. So, dia nak, kau boleh nak duduk jauh-jauh. Okay, dia, dia kata move as far apart as possible. Okay, sebab nak elakkan, nak minimise lah repulsion. Kalau duduk dekat, macam current kan? Oh, dia, dia tolak kan? So, kau boleh dia nak duduk jauh. So, uh, tapi dia nak duduk jauh ni, dia still connected with the central atom. So dia nak jauh, elah eh, kalau ikut jauh, pergilah terus keluar ke apa ha, Itu cerita chapter 2 Apa, remove elektron, ha, itu cerita lain eh Ini cerita dia dah terikat, so tak ada nak buat apa, dah terikat Dah ada bond, okay So dah kahwin lah, dah kahwin eh, dah kahwin, dah ada bonding But tak boleh duduk dekat ha, Cerita dia baby yang tengah tu si suami, yang tepi tu ada berapa isteri lah, macam lah So, so tak ngam Kan, Bila duduk dekat tu, uh, gaduh je. Uh, itulah repulsion, nak duduk jauh-jauh kalau boleh Tapi tak bolehlah sampai bercerai. Contoh uh, Analogi dia dah siap tu, analogi saya. Saya baru tu fikir Okay, so you imagine macam tu Suka so, dia duduk jauh Okay, so itu maksud uh, Electron pair repulsion ni lah And the order of repulsion Okay, if you still remember uh, Electrons ni you belajar awal-awal eh uh, in the early part we have lone pair and also bonding pair apa dia lone pair ni elektron yang ada extra tadi kan and nh3 macam ni ni lone pair lah ni kan yang tak ada bond uh, not bonded uh, with anything lone pair lah tapi dia milik atom tu kan bonding pair ni yang bonded ni that one is bonding pair so the order of repulsion ni uh, if you have let's say lone pair and lone pair repulsion ni sangat kuat sebab apa? Dahlah memang dia free kat situ kan. Dia cuma milik uh, atom tu je kan. Bila duduk dekat maksudnya dia ambil kawasan dia besar. So bila duduk dekat dia punya repulsion tu lagi kuat. Berbanding dengan bonding pair sebab dia dah terikat dengan atom lain. So dia kurang sikit lah dia punya repulsion. Okay. So paling kuat is uh, between long pair and long pair. Followed by Let's say you have satu sini lompeh, satu sini bonding pair. Ah, ha, dia repel juga tapi dia taklah sekuat dua-dua lompeh. Okay, of course uh, the least one is bonding pair Bonding pair lah, you ada bond Again sebab ada elektron kan So still akan uh, repel Tapi taklah sekuat uh, you compare between long pair and long pair Okay, and uh, yang I nak uh, confirmkan dengan you eh When we are talking about bonding pair Let's say if you have double bond or triple bond That one we consider as one bonding pair Faham uh, yeah, ya maksud saya? It means that let's say lah, the, this is CO2 right? Okay CO2 structure. We have two uh, double bond here. So this one is one bonding pair and this one is one bonding pair. Kita kasi dia satu. So total ada, ada ha, dia ada tulis kat sini. Two bonding pairs. Okay how about HCN? HCN ni pun sama. We have one single bond and one triple bond. So ada dua kan? sahaja. So, so this is one bonding pair. So you have another one bonding pair. So total we have two bonding pairs. Okay. Ah, ni cara saya introduce ni cara nak tengok je dulu. Sebab so, after this kita akan cakap how many bonding pairs? Ah, you terus dapat tangkap lah. Um, ah, je kalau triple bond dia still bonding pairs. Kalau long pairs you kira macam biasalah, Macam oxygen we have two long pairs. Ah, uh, ni ada two long pairs. Kalau in this case nitrogen we have one lone pair. Okay apa. Oh dah habis masalah. Tak sempat. Tak apalah. Kala... Yang ni saya akan discuss besok uh, untuk kelas kita uh, for two hours. But tadi kan saya ada tunjuk sikit kan. So dia nak. Maybe you can try first. Uh, you nak try godek-godek uh, the simulation. Saya tunjuk balik eh. This one. Ni eh. You boleh klik kat sini. Besok lah kita, kita buat sama-sama. It's very uh, interactive. Okay. Side Colorado ni actually simulation um, bukan uh, not only for chemistry ya eh, ada uh, for uh, apa uh, physics maths chemistry pun ada, ada a few tapi saya lebih tertarik untuk uh, tunjuk uh, shapes lah okay for example in this case you boleh boleh play around okay with this one you boleh nak try buat dulu pun boleh Nak try buat dulu sendiri uh, maybe malam ni ke nak try-try dulu Nanti boleh buat dengan saya lah Okay so you boleh actually boleh tambah bond Tambah, tambah ke atau nak buat jadi triple bond ke So you boleh play around lah Okay sebab saya tak sempat nak tunjuk tak apa Ni besok lah At least kalau you dah familiar, dah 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 tengok ni, you akan nampak lah. Sebab ni saya nak tunjuk ni kenapa? Sebab 3D kan? So 3D agak susah kan. So kalau nak imagine atas kertas memang susah. Macam ni ha, ah. ni contoh kita ada empat bond. Ni tengok dia bukan bentuk yang biasa kita draw kan. Biasa kalau empat kita draw apa? Satu atas, one uh, going upward, satu bawah and then left and right. Kan. But if you go for VSEPR theory, remember yang pasal electron pair repulsion, bentuk dia bukan macam tu. Bentuk dia macam ni. Ni nama dia tetrahedral. Tapi tak takpelah. Saya tak nak. Tak nak. Tak nak uh, apa, explain dululah uh, Kita akan pergi yang ni uh, Besok Okay, but before that you have, Do you have any question? Ada apa-apa nak tanya? Regarding uh, Apa yang you baru belajar tadi So far tak ada Okay, semua okay? Okay, okay. So, uh, I think if you do not have any question I think we can end Uh, our session today uh, and we will continue tomorrow with vesper theory eh? okay and uh, continue lah if sempat masuk polarity okay so with that and uh, our session with tasbih afara and surah dolas Okay, thank you everyone. Have a nice day. Thank you, madam. madam. Thank, you madam. Thank, madam. You ma bear티. thank you, madam. Thank you, madam. Thank, ma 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 thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, welcome. Assalamualaikum, madam. Waalaikumsalam. Ah, saya for sesuatu daripada berde aspek weapon. Ah, sorry, masih madam sikit nak tanya madam soalan berkaitan type of covalent structure tadi. Mm -hmm. ha, kalau kita tengok tadi a uh, madam ada cerita pasal molecular structure dengan giant covalent structure. Mhm. Mm okay, so adakah um benda tu satu benda yang kita kena hafal ke ataupun kita boleh identify sendiri which one is giant or just a simple molecular structure? yaie ni dia dia tak banyak sebenarnya uh, ada a few je baru kita bagi contoh lah. best pun kalau kalau lessilah uh, kita tanya soalan pun kita akan bagi yang common macam kita pun bagi contoh kat situ diamond graphite dia dia macam sekat dia tak banyak and kalaulah dia bagi yang pelik pun supposedly uh, logically dia akan tunjuk gambar structure tu so dia akan nampak dia kalau dalam bentuk network kan you, you imagine kan network tu macam mana dia macam bersimpang siur. Dia semua non-metal tapi dia macam banyak bond dalam bentuk network lah jaringan kan Itu uh, memang covalent structure, apa giant covalent structure lah tu Sebab molecular compound yang biasa tu, itu tak terkira sangat banyak uh, So macam in fact I think it, I would say uh, apa ya contoh macam akan you belajar organic compound kan organic compound macam contoh carbon you ada sampai 10 itu pun belum consider giant structure sebab dia masih macam let's say uh, 10 ada 10 carbon you apa straight chain uh, dia kalau covalent ni dia macam bersimpang-simpang semua macam tu kan uh, dia dia banyak dan bond tu macam dia di attach pada ni attach pada ni kalau even 10 pun tak kisahlah sepuluh ke dua puluh pun bagi saya dia belum consider giant but dia macam ada specific structure kalau straight chain ke ada branch pun dia masih uh, not consider as uh, giant structure lah boleh faham ke eh? <laughs> boleh boleh ha. Okay. so basically uh, kalau you You boleh try Untuk uh, google Untuk tengok gambar Dapatkan uh, Imagine uh, uh, Apa Overview kan Macam tadi pun ada gambar kan Kita tunjuk Kalau covalent ni Memang gambar dia, You akan tengok Dia punya Bond dia tu Macam saya cakap tadi Dalam bentuk network lah Selalu keyword kita Giant tu Dia bentuk network Kalau dia bentuk network tu Memang It's not easy to break lah Then dia ada Dia ada macam satu Yang besar Macam tu Macam ah, tu hmm. Okay okay Okay. Masih ada yang sorry masa. Sama tak apa. Media. Ya. Yeah. Untuk uh, ni. Untuk lab. Lab? Ah, uh, kan madam suruh ingatkan pasal saya kena buat lab sebab masa tu saya tak join sebab internet tu. Oh, experiment dua eh. Ah, uh, tadi saya baru je ada discuss dengan ada yeah. lecturer. Yeah. Uh, okay okay ada ada uh, sekejap eh saya stop recording dulu saya lupa nak stop. Uh, uh,